Lamsogo haino hai khapra dago tei buksong tini phai sok phaikha, haino hai Killa Joying Mini Stadium thangkhola o nui mankha na yang ani ukulok ni mangphli o, omo rok hwnkhe Morning Club ni team hai khe bo players rok ukulok ni mangphli, belai kheno stage nangjak, belai kheno naithok tini thansa kha bai songsajak KCA, Killa Contractor Association bai luajijak. O thansa cup no puila ni siming paithak jora chwng khela nugwi phaimani. Tini hwnkhe 22, 22 November salmari ni thik chwng tini thik 3ta tamani jora o chwng final nuknai, boni thwngkhola thwngmani. Oroni kwbangma thwngkwrwng bodol hai khe ba players rok phatar hasteni phaiwi nugwi mankha. Ang goalkeeper bai kisa kok sanai phaidi. Goalkeeper ang belai kheno kok sana muchungo, tamoni hwnkhe o goalkeeper no ang belai kheno rwngjago, puila ni siming bini title tamo kami boro chwng sini nai leno, tamoni hwnkhe kwbangma lukurok confuse nangjak khana. O goalkeeper boroni phaikha eba bwkrai kuphur phiya ba o swkango hwnkhe kwsom khom som khlaimani. Hello. Do kisa kok sakhe do. Nini mung tamo? Boyar Debbarma. Debbarma na? Ang khe phatar hasteni phaikha ni tongwi nono, actually ang oro salbrum no coverage khaimani ba hakchal ni simi nono nugo. Phiya ba kok lama sariya bagwi. Tini khe nini sini mung na leno kami boro tei nwng tamo khai tabo present o. Lukurok to kwbangma confuse wnglai tongkha. Nini bwkha naisik hai da. Belai kheno ang nono salute khaio. Yes, ang koktwma thumnai wngwi nwng belai kheno best goalkeeper. Nwng jump khaima rok, drive khaima rok. Thik ase, nwng ball save khaima rok. Kwbangma lukurok nono saimiyang tongo. Bo jagani, bo thaini bini sai juda phiya ba nini o bwkha rok to. Nini mung Boyar Debbarma na? Boyar Debbarma. Kami boro? Kami wngkha Jampui Jala. Jampui Jala da? Acha, nwng tabuk tamo khai? Football player no ta. Football player. Mane age bor jaga pore, bor jaga swrwng mai rok. Age Jampui no tongwi swrwngmani sir Subni oro swrwngo. Acha, acha. Tini norok Morning, nwng to Morning Club ni goalkeeper hai da. Hwnkhe nok tini ma thwngnai Joying kami Young Star Club. Bo nini bwswk jora tei nwng, mane final, tini final swkang. Bwswk jora tei nwng practice khlai sokha, bwswk jora tei nwng nini confidence tong tini ni o salo. Mane practice to tabuk khaijakya no hwnmani tabuk iko khela mang choli tongma bagwi yang yang thangwi tongo, yang yang thangwi tongo, hwnkhe aro no practice choli tongo ta. A khela thwngma jaga no hwnkhe mane ang kha khaio chwngno painai hinwi nai. Mane ang je mansak ang bo khainai nai ta chesta. Acha, acha, acha. Nwng to, nwng o Morning Club o mane match bwswk ma thwngkha nwng, higher as nwng higher wngwi? Ang higher wngwi duita match thwngkha. Tini bai tinta match wngnai ta. Mane semi final o waisa, tei tini final waisa na? Hwnkhe quarter final waisa. Quarter final. Quarter tin bar wngkha nang khe? Tini bai khe tin bar. Tin bar wngnai khna? Tin bar thwngmani jora o, o bisingo bwswk jora tei nini Joying Math thwngkhola o nwng phaiwi bwswk jora nini confidence bari khna, teibo mane aswk mai tournament kotor kotor nwng thwngwi manmani. Mane, onyo jaga bo kotor kotor no thwngo, haiphano ani taklaini oro tini no je ani achaimani ta, oro tini no first ang. Mane last year o nwng thwngjaya, oro jaga last year o thwngphano chwng kaimaliya, aphuru chwng quarter no chen paikha. Taklai no ang first oro mane wngkha thwngnai ta final match. Tini no first. Acha. Acha. Norokni achaisong bwswk do? Ani achaisong sat jona. Sat jona? Nwng Jampui ni sina? Jampui ni. Ang khe nono wansokha, phatar hasteni phai se, o Morning Club o thwngna bagwi phaikha, eba goalkeeper wngwi. Hwnwi ang khe wansukha ta. Tabuk to nono sinimung mansinai lukurok bahaino tabuk kwbangma nini chini ongkolok bura mat kwpwlwng. Hai da? Tabuk khe bini mung wngkha Boyar Jamatia, Jampui Jolani, Debbarma, sorry, Boyar Debbarma. Hai ble? Nwng bo theke bo soni siming nwng goalkeeper swrwngwi phaikha. Ang first swrwngmani sir Submani no hajago. Abo 2017 o chwng jokhon ang hostel o thango aphuru ang international thwngna bo chance mano. Hwnkhe aphuru sir bai Thailand o twlangjak kha ta. Hwnkhe aphuru theke no khela aste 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 khe kakha ta. Nwng puila nwng football hapar phaiphuru nwng ball de thwng na direct de nwng goalkeeper o tong? Direct goalkeeper thwng. Direct keeper o na? Mane nini coach rok, nini manager rok nono thwngdi hwnwi nono dagya na? Mane sir tongo, sir mane sini yang nini Jampui agi khayo do, chwng class 9 o thwngphuru bo tongo, hwnkhe Bo sao ta, mane nwng kolokma nwng defense ta thwngdi, goalkeeper thwngdi hinwi sajago ta. Aphuru simi khe tongte tongte khe tongkha ta. Sina. Hingke nwngni last paithak swngmung swng sanai. Nini bwkrai kuphuru phaimani bosoni simi nwng khlai? Ang iko bosoni simi khai. Ei bosoni simi? 2024 o nwng kosom, kosom tongmani na? Kosom. Acha. 2025 kuphur wngkha ta. Acha. Imang tamo nini nasikmung tamo? Nwng to aige 2024, mane 25 phaina swkang kosom tongmani. Hai khe nwng hothat, hothat achomsa, nini o 2025 bisingo ani style, ani hiring, mane ani hire style khlainai, ang as a goalkeeper wngwi, ang buini sai juda khlainai, nwng uansukmung tamo nini? Mane, buino bo khaima nugo, hingke kisa misa ang bo khaina muchungo, agini simi phano bwkhnai kuphur khaina muchungo, hingke taklaini simi khe khai naikha ta, khai naima pore hingke no teibo popular hai wng thangkha ani bwkhnai bai bo, hingke tai khela bai bo, tai teibo sinijak thangkha hingke ba, ta haikhe no tongsinai hinwi tongkha ta. Kuno problem to kwrwi, lukurok support mai tongo, nok borok support mai tongo, hai bole, nwng sikla de? Ang kaijakha. Chwrai rok? Chwrai rok wngya kho, mane, iko March maso se ani wngkha wngla. Nono sikla kaijaknai nono swngmani no nini kunu problem kwrwi na? Thik ase, kunu problem kwrwi, hambai. Do, thank you so much. Best of luck, kaham khe goalkeeper tongdi. Bini mung hwnkha Boyar Debbarma, Jampuijala ni goalkeeper, best goalkeeper, ekdom popular wngjak bo, celebrity wngjak, lukurok kwbangma confuse tongo. Bo thaini, bo jagani, tamo jat. Actually, ang bo uansukha bono Manipuri tei omorok Mizo rok, mane phatar hasteni borok uansuk tongo, phiya ba oro Debbarma se chini borok se belai kheno, hambai bono chini borok bisingo bo best goalkeeper tongo. Hingke omo joto omorok Morning Club ni players, yang khe chini Morning Club ni omorok do. Hingke chwng tabok chwng paithak digi chwng video tisa lesinai do, hambai belai khe.